Fungkaham jotono lamsogo tei sani kutal blogo mami songto tei ang tau blog jengi tongo tam songka hingke yango songi rokha dal mungse songi rokha mia songnani hinenge box chomani se so songjaglia hingga batini se songi rosio hingga mia horni mai tongoro hingga mai to songna nanglia hingga yango hingke loti baja khanya nai tongo loti bo mia no parani loti tumani mia no bugul khukjaga kojak horono iko suiri diklaijak yango mosla bori di hingga tabuk hingga songsinai ta ang hingga ang tabuk mui songrana dal tomunani naikha tei kisa kyoga thu hnaini tonkha ang hingga yang aro sane hingga loti baja serbai kyangke tais tokano phungni maisi sasinai yango ani dal mui hingke muni paikha loti baja hingga munia khom se gas paite tei ngi tongkai pohor se phailia se pura kheri jago se hingga tabu gas katal suma theba sinai mo munya sani no hingke happy independence day jotono no guys tabu ke mairok chabai kha ang mairok chabai ya konoi se ri rok subai kha ri chomjak mami songnan sikang no ri chomai ramani hingke obo suipai kha ang tabu no satung tongsani satung ekdom pura tamhinai changchang nungmani sido kusung khaina omse ang ri suka hingke no waise thango waise phayo omti mango sob samay omti mamang ang ri subrum brum satung thangpayo hingga lengsuka markhai no hingga mani rok hujanai jidong hani tengi tipai thangka abon bagai mani ke toni rok rakha tobo satung rok thangya sani wati rok da phaino hne ri rok simi sui rok rakha noko thangka ngai no ri sujangnai kwbangma ngai thango bedsheet rok tisai kalang bayo ang to hingga bed rok jotono hingga ori saka rok joton phinglai o alna saka rok bo haino hingga ori kalango tamhinai ri singi kalango tari gnai rok phan mangkhe hingga abon bagai obo khukangke suna nango tam bagai hingke oro gura gura moila tongo abon bagai suna nango ta hingga tabu khe kolomani mai rok chajak ba loti be dal songchai pekya hingkai mia horni laifang budok songmani ta om sike bohok sasuka saimania mia to angkun blog khaijaklia hingkai bohok sasuka angke tofano lup soya mane thole thokado obse mosoyok mani bohok sasuka pura horo hingke hingga haibana tini phungkop taisabo no chai phika ang hingga tabu khai kisa phen tola suginai rest khai tongmuta tungma bai kolomani haino thuina nai suka angke te serap se pore hingke bai songor thano raplisia songoro ari songro thanai ang taise tongkha hingke selero asuk taimo sai engui paikha hingke gadi boro thuka hingke bo obbasongo abon bagai tebo sorirok kiting suka nang di poro gang chus thulia chelo suka markhano manikeno leng suka ri sumani abori bo haino sumani ayang tikis guri oine sacha ko ma pharani yongga bate lengo guri mathangman bagai adi songora phajak adi tabong thuiba sawo se khiu se lengjage tongkhabo angke kwaijak adi nang khiu na ki kupuro min mano samung bangri de khabo kakang masito ko phajong phajo na de thasin kharo gulbali so ru nya phari hi or thu chong phaje ning jimano phanyela ka ro ko chong tika bo ba samgam phadi no phaibeji jotono phaibeji ndi jotono phaibeji tari la di bong no tari la bong no hai ndi hai qua đừng có đi nào hết được bộ ông thích thấy mang hoàng có sự liên adi si bo adi pura si nah deh adi pura si bo iko yang sih nggak tahu masa neng lagi kisah sudah boleh paksa loh kamu mau dari zaman bawahnya ya besar genang mau terima ya bono no besar genang iko mau terima ya besar kayak punani mu tungga ke tonggo matu ya min besan bagai ya kok sade wah Pinasisnya beli jongkon nah deh. Kiyo apa mam besana ne. Kok sungguh bono rong no
Ba chicken sungu joto no no kha gai hai ne. Ta mo ro kan sung. Cái nào tông tí ca. Cái giặc xịt tan sạch. Bura hai cái mùi này chết đi. Oh, bác sao khát lại. Bùi giặc đâu, hanya bagi sih. Anh rom nam bagi nhá đấy. Orang kan selesai kau ha. Rom nam bagi bác sao chết đâu. Ngang quay sang này tông bài khi co. Adi bura. Hindi dah hai tuh. Ah, di bura. Ini berapa? Kan paplo. Ya seperti itu. Goodbye. Có giang hả đấy. Untuk saya Ta mo hin sunga de bong na ta mo hin thai jing ha ke. Oh papa mau ya. Mamui songoi tongo dabu khai sarik ni ba jui tongo 5:30 ta thik. Hingga tini hingkang datino mai mui songka tam ni bagai hingke oro toloti baja tong khukisa do hingke dabu obo khama songoi tongo. Hingga teitukuna ni sekang ang te kongsana ragai reka. Hingga parani tu mani khama teitukuna ni sekang no motok nai henenge ang khubuya koinai songi reka mui borok songi tongo dabu hingke songmani karon angkha bono ang mui borok songmani pore taise sombar oinai abai songi chanai hinuan sugui tongo sarigo horota hingke ang tabok obok titukunan sekanghani sang khugui bokse kelangi thango ta kisa samung holewa no hene yang phaike lengma lengsang nai hinenge ang taisa tongkhe bazar thangnai bazar thangai apainai sombari uinai omui borok no taisa thogri oi abai baksa kai thogri chanai hingke sab sab khama bai arok thogri songka hingke thogja comment khai sabai di angke chana musungkha mane chaya baluk suka hingke ba chana musungui tongma haing hangke khama bo tui pheke hingke ba parani thogri chanai hine songi tongo bazar ke thangia ko obose sekang mui borok songi kelangi tongo ang ga bazani bhai apai tokke a baje sheria ko nai sombar oi tese thogri mui borok no thogri song chanai ta gang kho ba haike songota direct songya oboni test alada direct songman test alada aban baga ang oma haike songong ke naro gang haike try khe nibe di bahai ma tongno hangge guys angobo tabuk muni pai khangge no tuitukunai tuituku bai mani ya golo hangge no ready ngai bazar thangnai ang mo hingge lebusi hingko gai tai to kunu songlak o khama bai asimin songnai tini hinggai arok painyan bagai simisa ang bazar thanani nai tongo te moso kore khan nogo moso bo paina nangi tongo hingke som pain nango kisa hinggai ayang phaino joto kisu mamui rok song pai bai sinai ang tabo gomsuk no khai kalangnai hingke tabo hingke bazaro sing sopai lekya angarani bai bai no phaikya raplisi ma bai hingke adino botui phaibla abon bagai direct a paiman jaga wase tabo video khlaima tongsiwa ang tam bagai hingke cherai rok jonowase ke ma bamlayo tai bazar hati be bu jonowase ke tuima tileyo abon bai video khaimia ta hingke tabo ke sen kipili se tonglaikha kipili thangi tonglaikha ko adisin ke saro ekdom chikon khete kha asuk jak boi bini ma buskang asuk jak ang ukloga asuk jak hingke bono oro bisingo chikon dia khai ko asuk jak ke bo cherai tongo nei saisi manai kori ke phano gas tabo thangi tonglayo nogo bazarni sokai setabo dress rok change khaya kona eko mamui songa ready khai tong holayo a hingkai ready khai tong kha tabo ka abaja seri tong eko hingkai ani mui borok songoi kalangjak eko obono tabo sombari nai tai odek serbai ka hingkai song sinai ang yango pias rok dabai jege ko dopra kapra phainai lengma lengsa mamusi songai ma tongpai jo ka hangka ba obrok dabai ko pias 30 টাকা po 560 টাকা কেজি
Ko risum rok tu beliya alu botong ko nanya enggak pias ke kisah komu dong kan nih alu le sob sama muya saja gya bela enggak pias le saja gumuta mute abon bagai pias ke datin payu enggak ba pias komu dong kan pias ini tuh vegeta ko yang gotong ani si kamu omo kama ko kongsa kama bai sana ini kongsan torok siumo gai laifang dong komo tonok ni tu mansi enggak seti ketang mo pai tu mani oro se 40 টাকা ni 200 gram 120 টাকা pu ko seti ko ani ya kasa khamuni dong kai ko ang si kasa khayo bak sang ka koraba ji thokja gya bang ka koraba jin thokja go koraba ji khai kyang ke a bonus dong ya hai doni rukon finally ani mamui mun khai ko moi sombar ruine ang a roi boxai rekha hingke butui bu ujun nong ha hingke te kisna butui rani ne kari sine ang hingke iko yang nugui mangkhana norok ani wal ni obostha tai sahan hai a baja sherpur thokkurung resari pura kosuk jora resari thangka hingke yango mai bo songi paikha hingke tini bagai video asung nong sinai tabuke mai chanan sekang ang mui mun bai khangke kisa rest khlainai rest khlaimani yagulo hingke 10টা hairok baji khangka mai chanai ang 10টা rok baji mai chabai paimani pore ke to thusinai gai o video na ang asuk jona narek sinai ketal video to be he malai phine nyorok bai hor kaham jotono no